z velké dálky. Kus a dva trpaly. Ahoj. Ahoj. Dobrý den. Ahoj. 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 Zdravím, pane Raško. Ahoj. Ahoj. Ahoj, hoši. Ahoj. Peťo, pojď. Ahoj, Peťo. Ahoj. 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 Ahoj.
Ahoj. Ahoj. Ahoj. Ahoj. Honko, ahoj. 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 Nevím, či se dovolám, nepoznám v aparátě. Na kameru, ne? Asi, ne? Ahoj! Ahoj! Ahoj. Ahoj. Ahoj, Františku. Ahoj. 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 Díky. Dobrý den, pane Ruska. Ahoj. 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 Já nemůžu. Tam čo může, že se ahoj. Nezabížím, co vás ještě čeká. Ahoj, jsem to. Ahoj. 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 Ahoj.
Ahoj. Stefan. Ahoj. Ahoj. Františku, ahoj. Ahoj, dobrý den. Srdečně tě zdravím. Ne, to budeš potom.